Paijo. Peue masa meujeuet meudapakai? Tanyoe Aceh, méuh na di Aceh, gas na di Aceh. Tanyoe na gas alam di Aceh. Teunyata teuta-eu ureuëng Aceh habéh gas. Geujak ngon itangen. Santai geujak. Tatanyong pakon nyan, habéh gas thot. Igong nyan habéh gas, teuga iplueng nyang ka BO geujak. Malah anté tajak uroe seupôt takalon bak pangkalan gas uroe nyoe antri dang. Na nyang ka mugreb inan meusapak ureuëng inong meuduk. Na nyang aneh lôn kalon keujadian. Ureuëng agam geucok gas siga geudong cit na lam kawan. Ureuëng inong rak keue, ureuëng inong rak likot geunyai teungoh-teungoh. Watée peureulée lé ureuëng inong likot, geutulak lé ureuëng inong likot, "Neujak ju bang, sab keunan ukeue." Geukheun lé ureuëng inong likot, "Oh, likot lam, het lé geuh." Pokok jih nyan maju keunak, mundur keunak. Teuta-eu tabong gas bak jaroe geuh nyan, tapi gas ka ié nyan. Gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarik, kiban teh tarik. Hai geupike geupeugah ju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu. Geutanyoe lakoe kuta ka peugah. Teh tarik. Hana gadai-gadai lé bangai. Sehingga geuboh ju ié geuduek teungoh lakoe jieb ié, meugeuklik teuk peurumoh. Geudeh lakoe pakon. Pakon, sakét ulée keuh nyan. Kon. Pusing? Sakét pruet? Kon. Keucit ma keu maté. Kon, ambek neupeugah nyan. Ma pakon ka klik? Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn seulingkuh. Geutanyong lakoe, pat meuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka treb. 4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun lôn. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Oh. Ada nyang di peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh?" "Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Ma pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Nanti malam di WA aku. Geutanyong peurumoh, "Ma droeneuh ka treb?" "Ka padum buleuen?" "Lôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Oh, geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ah, ka, keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan, Bang, kiban cara Bang nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bèk?" Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. Ma kiban cara, tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe. Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh?" "Tabloe HP tét-tét mantong." Aman. Boh meusti tatôb nyan, Teungku. Di Firu nyan hana tu'oh lôb rakyat. Arak-arak sampéng hana tu'oh. Mungken watèe jak virus tum ipok ikita aju. Nyoe kalau remehkan ata pemerintah, kamoe taat, Pak. Tapi kan harus logika cit. Bitamong lam ulèe teuh neupeugah nyan. Buka bèk panyang rak na kutakot lôn-lôn hana kuteumeung woe. Ka? Nanti kayak tham dakwah aju geureupak-geureupu, kakè bermasalah. Jadi, malam nyoe geutanyoe To the point, langsung kepada inti permasalahan, masalah tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena Nabi nyoe sangat mulia. Di saat sidroe ureuëng mulia, apapun yang menyangkut dengan orang tersebut dimuliakan oleh Allah. Neupatéh, Pak? Meunyoe geutanyoe ka mulia, mandum geupeumulia nyang meusangkot bak geutanyoe. Contoh, nyoe tupi nyang ata kamoe sôk-sôk nyoe bak ulée, nyoe kon peuleumah tupi nyoe, nyoe ata seudeukah gob nyoe. Jadi sidroe ureuëng lôn jak bak khauri baroesa di Langsa, ijak aju jak meureumpok ngon lôn, Teungku jeuet foto sigoe, Teungku lôn ureuëng meukat tupi, Teungku neusôk di tupi nyoe, ipulop tupi nyoe bak ulée lôn. Ka, meusi hareuga tupi lakée meuáh, hareuga tupi nyang na bak ulée tanyoe nyoe padum Teungku? 350 ribée saboh kan? 50 ribée. 50 ribée. Tabloe tupi nyoe tasôk di lé tanyoe. Karena tanyoe hana mulia, tupi tanyoe hana mulia. Tapi di saat tupi nyoe nyang sôk soe tukang sôk tupi, tupi nyan yum 30 ribée, tupi haji biasa lakée meuáh, 35 ribée. Tapi nyang sôk nyoe tu di blang-blang di lakée meuáh. Karena beliau sudah dimuliakan, mulia tupi tu. Maka meunyoe teukeudi geuduek tu sab, geuduek tu sab, geusôk tupi geupeuduek ikeue, nyan payah tawét 2 meter ikeue tupi Abu tu. Ya kan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Mulia tupi nyan. Pakon? Nyang sôk ureuëng mulia. Tapi di saat tupi nyan tanyoe sôk hana mulia, bak keudè taduek bak ulée khok. Puk bak ulée cok tupi-tupi, tingkeu. Uluwa geulawa. Betul. Ya kan? Silop Swallow. Lôn tanyong bak gampông droeneuh padum yum silop Swallow? 100 ribée. Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100, ilôn ukeue hana kujak dakwah lé, kuhaba silop keunoe. Saboh Chevrolet abang, hai dang aku dah, hai dah tepas pai ngai. Tacok ideh 12 ribée mantong, 10 ribée tacok ideh, dah ba keunoe ka 100 ribée. Cina. Silop Swallow yum 10 ribée. Soe tukang sôk Swallow nyan? Tapi di saat silop nyoe nyang sôk tu blang beuladi, nyang sôk silop nyoe Abu Kuta Krueng, nyang sôk silop nyoe Abu Paloh Gadeng. Karena ureuëng nyan ka tapeumulia, trok bak silop mulia. Maka di saat geujak bak rumoh tanyoe, sab geusôk silop. Nyan karena ureuëng likot itijik silop. Ima silop nyoe u dalam ipeuduek. Pakon mulia silop nyan? Nyang sôk mulia. Tapi di saat silop Swallow nyan tanyoe sôk, hana pre gadôh i meuseujid. Malah tatuléh bak silop Swallow nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Lheueh tasôk, lheueh gadôh. Ya kan? Meunyoe meunan, apapun yang menyangkut dengan orang yang mulia, mulia barangnya. Nabi Muhammad mulia, namanya mulia, tubuhnya mulia. Apapun yang melekat pada tubuhnya, Allah muliakan. Trok bak silop mulia. Sebab nyoe teungoh cerita silop tadi. Bak saboh watée Nabi Musa, Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Dalil kalam nyang sering tabaca, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa, walaupun Nabi Musa tidak pernah melihat Allah, hanya mendengar suaranya. Bak saboh watée Nabi Musa neujak bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, geubeuet gaki bahasa geutanyoe, siap geuneuk tamong lam masjid. Sedangkan di kaki Nabi Musa na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Buka sendalmu, suet silop, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata." Maka uroe nyoe hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Tingkat bak reunyeun nyoe hai patéh lé ureuëng tatuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu batas suci," hinan bak reunyeun nyan, ya, artinya itu. Tapi hana ureuëng ilhab trok bak ayat silop geupeulop lam masjid. Keucuali na masjid nyang ka lheueh lôn kalon, dua boh masjid nyang ipeulop silop u dalam, si sipatu ipeulop. Dah masjid, Masjidil Haram dan Masjid Nabawi di Madinah. Ipeutamong silop u dalam. Tapi kon ipeutamong isok, Teungku. Geupasoe lam plastik, geupeulop silop u dalam, geupeuduek i sampéng, bék gadôh silop. Sebab hideh, Teungku, kon gadôh silop rupanya. Watée geutamong lé ureuëng rak pintoe nyoe, geuteubiet rak pintoe jéh. Geutamong rak geudong alu, ban geuteubiet, ho rak blang blah déh. Nyan dub luwah meuseujid. Geutamong rak noe, geuteubiet rak déh, meugeuseutôt silop, geupeugah, "Dek ka icue silop lôn." Tatanyong, "Soe cue?" "Icue lé awak Arab." Hana mungken, awak Arab tapak aki ubé raya, tanyoe ubé ôk, pat ineuk sôk bak jaroe. Taneuk cue sabe keudroe-droe, mandum ureuëng geujak u haji geuba silop. Hana cue, Teungku. Lôn kalon, na pernah lôn kalon bak babah pintoe siblah rak déh rak Masjidil Haram. Iro silop, Teungku, uman, karab sikhan Chevrolet silop. Inan iro ju. Ipeusapat hideh nyang ka tinggai-tinggai, bum, iro keunan. Hinan peusapat keudroe, taeu teuk meunyoe meuteumé. Jadi silop lam Masjidil Haram, Teungku, watée tatamong Masjidil Haram, ibi plastik. Tapasoe silop lam plastik karena silop nyang taba keudeh cit silop gleh, Teungku. Hideh hana, lagée geutanyoe, ék leumo, ék macam-macam di bak jalan hana. Silop gleh. Tapasoe lam plastik, tamong u dalam. Dan peulisi-peulisi nyang jaga Ka'bah, ipakai sipatu, Teungku, ipakai sipatu. Tapi sipatu gleh, kon lagée sipatu tanyoe. Jadi ubena masjid nyang laén, Teungku, hana peutamong silop, leubeh mulia masjid daripada silop. Nabi Musa geuyue sut silop lé Allah, "Buka sendalmu," meubru geusut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe nyang taperingati malam nyoe. Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, Teungku, tapi salah, nanti tantang Nabi Musa Nabi gob kon. Tapi gobnyan na umat droe geuh, tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj ngon silop geuék u langét. Ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong. Padahai bak langét-langét nyan mandum, Teungku, makhluk-makhluk Allah nyang mulia. Na Nabi Adam, na Nabi Idris, na nabi-nabi laén. Sehingga trohlah bak langét nyang keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? I ateueh langét keunam. Watée trok bak langét nyang keutujoh, di langit yang ketujuh itu ada aras. Bak aras nyan teumpat meusapat ubena malaikat-malaikat nyang mulia. Di sana dinamakan malaikat-malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Tidak ada makhluk lain yang berbuat maksiat. Hana ureuëng maksiat inan, mandum malaikat mulia-mulia. Di saat trok bak watée bak aras nyan, Nabi geutanyoe geuteupeue aras adalah tempat yang paling mulia di langit. Maka watée trok bak aras, Nabi geutanyoe, Teungku, muphom. Hana payah yue suet, geusuet keudroe geusilop. Teungoh geusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, "Muhammad!" "Ada apa, ya Allah?" "Jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Beda dengan bak Nabi Musa. Nabi Musa suet silop. Tapi Nabi Muhammad, "Bék suet silop, Muhammad. Karena aras itu berada di bawah telapak kakimu. Lebih mulia sendal yang ada di kakimu ketimbang aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu asya." Jikalau bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah kuciptakan aras, kursi, lauh dan kalam. Apapun tidak akan ada di, hana sapeue makhluk hana kupeugét. Meunyoe meunan Muhammad, suet, sôk silop nyan. Nabi Muhammad geusôk silop, geuék geudong ateueh aras. Begitu mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia? Karena Nabi tanyoe mulia, trok bak silop mulia. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP buka Google, tuléh, "Tolong kirim sendal Nabi Muhammad." Hana kuteumeung tuléh, Teungku, singoh neukalon. Atau meunyoe hawa neuneuk kalon, ci neueu bak tupi-tupi haji, lakée meuáh, nyang sôk tupi putéh. Kan na ipeugét gamba ateueh ulée sa meunoe lagée gamba pondasi, peue kheun, lagée gamba pintoe geureubang masjid meunoe kan na. Meunoe gamba sab, tincu, bacut. Nyan gamba silop Nabi Muhammad. Pakon ipeuduek ateueh ulée? Karena ulée nyan ra'sun bahasa Arab. aras bahasa tanyoe, tempat yang tinggi pada manusia. Nyang manyang bak geutanyoe ulée, kan? Ulée nyang paleng manyang. Ma geutanyong lé ureuëng Geudong Alu, kon na ulée laén nyang miyueb teungku. Oh, bèk keunan ilée. Hai maksud lôn ulée teuôt nyang meunan kan? Ha. Tapi ulée nyang manyang bak geutanyoe adalah ulée nyang nyoe. Maka geucok teuk gamba silop nyan geupeuduek ateueh ulée. Ya, meunan. Jadi begitu kemuliaan Nabi Muhammad trok bak silop Nabi mulia. Maka toh lom mulia, trok bak darah Nabi mulia, darah Nabi. Jadi Nabi Muhammad na beukam. Beukam teungku, maka bak tanyoe na nyang sunat-sunat beukam, tabeukam watée-watée. Supaya keupeue ureuëng geubeukam nyoe bèk keunong darah tinggi. Ya kan? Beukam bak ulée nan toh beukam. Neujak neutanyong bak ureuëng beukam. Karena nyang model peuteubiet darah nyan, darah kuto. Rupanya bak saboh watée Nabi neubeukam, watée lheueh neubeukam neucok darah nyan, darah meunyoe bahasa tanyoe darah kuto, neucok darah Nabi nyan neupasoe lam plôk bahasa tanyoe. Lah lam plôk lam kaca lah. Geuhôi lah sidroe sahabat, "Wahai sahabat, keunoe jak, tatulông cok darah nyoe, tatulông keubah darah nyoe, tatulông som bahasa tanyoe bèk na ureuëng kalon." Bèk na ureuëng kalon, geuyue jak som lé Nabi. Rupanya sahabat nyan geugeucok darah Nabi nyoe teungku meugeupuplueng-puplueng tu. Geuba lé keunoe tinggai geuh nyoe ék na ureuëng kalon, pat kusom bak hana ureuëng kalon. Rupanya ka hék geuba plueng-baplueng geutakot na ureuëng kalon. Meutingat geuteuk. Soe mantong pernah geupeugah lé Nabi, "Darahnya bercampur dengan darahku, dia akan haram daripada api neraka." Tingat geuh, meunyoe darah Nabi ngon darah lôn meujampu, hareuem tuboh lôn daripada api neraka. Geucok darah blang geujieb. Nyan bèk niat teh droe nan tu. Sebab kon darah Nabi. Itanyoe na cara laén meunyoe hawa nyang kiban cit beuhabéh darah, enteuk neujak rumoh sakét, dia ipasoe darah laén, na infus darah peue kan? Ha. Rupanya geujieb ju darah Nabi. Watée lheueh geujieb darah ka keuh geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom ka, ya Rasulullah? Kiban bak teumpat aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe tan soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." Jadi kiban neupeugah, "Hom ka lôn jieb ju, ya Rasulullah." Neupeugah soe mantong nyang jieb darah droe, soe darah droe meunyoe meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem nuraka, ka keuh lôn jieb. Maka geujaweueb lé Nabi, "Meunyoe meunan mulai saát nyoe detik nyoe droeneuh geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Coba lihat, darah-darah mulia, silop mulia, bajée Nabi mulia, jubah Nabi mulia. Maka trok bak hari kelahiran Nabi juga Allah muliakan. Lam donya nyoe uroe nyang paleng gét peue uroe nyoe? Uroe nyang paleng mulia, itulah hari kelahiran Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Leubeh gét lahé Nabi. Pakon? Andai kata hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka mengiringi uroe-uroe nyang gét cit neukalon. Nyang pertama, uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe Lailatul Qadar. Alheuh nyan nyang paleng gét Nisfu Sya'ban. Alheuh nyan na malam-malam Bara'ah. Alheuh nyan peue malam nyang paleng gét lom, teumasok mengiringi malam nyang paleng gét malam Jumat. Nyan keu geutanyoe umat Muhammad, tapi untuk pribadi Nabi geutanyoe, nyang paleng gét uroe lam donya nyoe adalah hari Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra bak Mi'raj bak keu Nabi? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée, neukalon langsung. Maka hari melihat Allah itu, itulah hari yang paling mulia. Ka jeulaih lé masalah? Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeugét maulud? Ci neukalon keulebihan ureuëng peugét maulud. Nyoe tapeugét maulud nyoe untuk keupeue tapeugét maulud? Yang pertama, rasa syukur geutanyoe kepada Allah karena Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad keu geuta. Bak saboh watée, Nabi tanyoe neujak u Madinah. Di saát watée trok u Madinah, Teungku, neukalon Yahudi-Yahudi nyang na di nanggroe Madinah watée nyan berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Hai Yahudi, keupeue ka puasa?" Nyan Yahudi jameun jipuasa. Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Kamoe meupuasa uroe nyoe kareuna uroe nyoe uroe Asyura." Nan teupeue Asyura? Bahasa Arab wahidun sa, hana teuingat ya? Wahidun sa, wahid nyoe satu. Keunoe. Wahidun satu, isnani dua, salasa tiga, arba empat, khamsah limong, sittah enam, sab'ah tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Jadi Asyura uroe ke-10 daripada buleuen Muharram dinamakan Asyura. Jadi ureuëng Yahudi puasa bak 10 Muharram. Nabi neutanyong, "Pakon ka puasa teuma bak 10 Muharram?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hari ini hari tenggelamnya Fir'aun." Uroe lham Fir'aun. Rupanya Fir'aun, Teungku, lham. Pakon lham Fir'aun? Ipeulét Nabi Musa. Jadi Nabi Musa nyoe pakon ipeulét Nabi Musa? Nabi Musa ipeulara lé Fir'aun meulayeue manyak, dudoe geudakwah keu Fir'aun, kok sakét até Fir'aun. Beungéh. Rupanya Fir'aun beungéh keu awak dakwah. Nyan ilôn hana lôn peugah droeneuh nyang beungéh keu dakwah, Fir'aun bék salah. Hanya muphom-muphom keudroe lah. Kan? Nabi Musa, Teungku, watée ubeuet geupeuhanyot, nyoe taceurita, nyoe panyang ceurita, geupeuhanyot lé mak, geupeupasoe lam tong, geupeuhanyot lam krueng. Rupanya geupeuseulamat daripada Fir'aun. Watée hanyot ukeue istana Fir'aun. Peurumoh Fir'aun Asiah. Icok dudoe watée lheueh cok, panyang ceurita, sampai cok lam tong nyan, cok bangkalon. Lagak that-that Nabi Musa, Teungku. Fir'aun ka pernah meulumpoe, Teungku, bahwa akan lahé sidroe aneuk miet nyang akan peuhanco keurajeuen jih. Ban ieu aneuk agam, Teungku, ieu ju algojo, algojo bangsa nyoe koh takue. Geuseuôt lé peurumoh Fir'aun Asiah. Neukheun lé Asiah, "Keupeue neujak koh takue, ci neuyue kôb lagak aneuk nyoe. Tari that-that aneuk nyoe. Kon jih singoh nyang akan peuhanco keurajeuen lôn," kheun Fir'aun. "Nyoe kheueh aneuk nyang ka lôn lumpoe-lumpoe." Geuseuôt lé Asiah meunyoe basa geutanyoe, "Hai, ilawan droeneuh meunyoe gob peulara, meunyoe tapeulara tanyoe peue pasai lawan tanyoe? Ci tapeulara lé tanyoe." Keubeutulan Fir'aun hana aneuk. Watée kalon teuh Nabi Musa lagak that-that, teuingat Fir'aun, nyoe cit meunyoe tanyoe peulara, pane lawan. Cok peulara lah. Watée peulara Nabi Musa tu, rupanya Fir'aun lakée meu'ah, Teungku. Fir'aun na janggot, panyang janggot Fir'aun. Panyang dan janggot jih, Teungku, lagée teumbaga, cukup lagak janggot jih. Lembut bagaikan sutra. Isugot, iboh minyeuk, lagak janggot Fir'aun. Fir'aun teuh na janggot lagak, itanyoe keureupah lah. Dia tapajok kuah leumak, hinoe meugantueng tu. Hai kon salah lé ureuëng meujanggot, bék salah nyoe, kalau salah lom muphom tu. Rupanya lagak that janggot Fir'aun. Nabi Musa, bah, nyan Fir'aun, Teungku, watée peulara Nabi Musa, meusi uroe nyoe na istilah basa tanyoe peue kheun, na keugiatan lah keuneuk beurangkat. Asai keuneuk beurangkat nyan, hana ibeurangkat ilée, Fir'aun sigohlom ikalon ateueh hi Nabi Musa. Jadi biasa tanyoe watée keuneuk jak, jak kalon lé sab, kalon lé geutanyoe kan, cok aneuk miet com lé sigoe. Nyan dudoe, "Dadah, Bapak pergi dulu." Rupanya Fir'aun lagée nyan, Teungku. Jak kalon lé ateueh Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe teungoh kalon-kalon nyan, janggot Fir'aun meulayang-layang meunoe lam ayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurudum geurintak. Watée geurintak janggot, sakét that-that. Dan sakét yang dirasakan belum pernah sakét lagée nyan, lam utak, lam jantong, lam ujong aneuk gaki sakét. Dan Fir'aun tidak pernah sakét. Seuumu udeb Fir'aun hantom sakét. Nyang keujeuet Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hana sakét. Maka bahaya tanyoe nyang hana-hana sakét. Maka Allah geupeugah peunyakét bak tanyoe supaya teuingat keu Allah. Maka sidroe ureuëng watée ka sakét, cit ka teuingat keu Allah. Puam, Allah. Neu contoh beuh. Tabloe moto Pajero Sport, kok mangat model terbaru by the way, Teungku. Ék lam moto nyoe, iplueng tu bak jalan itam, syung, 120 plueng, hana goyang, taduek dalam su musik. Dung, dung, dung. Hana ureuëng nyang meuradeb lam moto, Teungku. Pakon? Karena iplueng mangat, ureuëng teunang. Tapi pajan baru meuradeb? Watée rhot lam lhok. Geurubung, lah! Ban saboh moto, supir-supir, la ilaha illallah. Ya kan? Nyan hikmah. Maka Allah Taala supaya tanyoe ngak teuingat keu Allah, geupeugét lé sigoe-goe gempa. Geupeugét gempa, mahayun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ban sakét brat lom teuingat. Droeneuh ureuëng inong le tuwoe keu Allah, geupeugét lé Allah sakét nyang luar biasa, nyang hantom kamoe rasa lé kamoe agam. Peue peunyakét? Melahirkan. Na ureuëng agam nyang pernah melahirkan? Hana. Karena sakét that, karena tanyoe le dosa, di saat sakét nyan teuingat keu Allah. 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 Cuman na cit ureuëng trok bak dum nan sakét, hana teuingat keu Allah. Paleng kureueng teuingat keu mak. Mak, aduh mak. Untung hana geuteupeue lé mak, watée lagée nyoe teuingat keu geukée. Rupanya nyoe hikmah. Nyoe han tajeuet peugah haba lé lawét nyoe. Nyoe teupeue HP lé ikeue. Nyoe rekam-rekam nyoe untuk pribadi mantong, bèk bak YouTube, bak Facebook bèk. Hai, um, pike, bak ipeugah kèe keu TikTok sakét até. Nanti kai peugah lam ya Allah. Mangat bak teukuwoi ku beudram. Keu TikTok. Aduh, peugah lé ya ba lawét nyoe. TikTok. Ka? Mangat tajak lam gampông, lam klek-klek, dah dakwah bak ureuëng hana siaran HP, na bèk-bèk na HP. Bebas dah peugah apa. Ka? Maka teuingat keu Allah, Allah. Ya, ya, ya. Neupinah ka dia tunggu. Tamah neupudek beula meunan. Bukai lé. Saya ka lôn peugah tanyoe hana geupeuék bak YouTube. Dilarang mempublikasikan. Ma pakon meunan aku? Untuk meurumpok ngon lôn dah peugah beujeulaih. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon. Rupanya Fir'aun sakét that, Teungku, sakét that. Watée sakét nyan, ihôi lom algojo keulayi. Algojo! Ada apa Fir'aun? Habisi anak ini. Peuhabéh aneuk manyak nyoe. That sakét, itarek janggot. Sakét that. Di saat lagée nyan watée ineuk poh lom Nabi Musa, Asiah juga tampil kembali. Neukheun lé Asiah lom, "Wahai Fir'aun, keupeue neujak poh aneuk miet?" "Itarek janggot lôn sakét that." "Droeneuh ma aneuk miet tarek pih." Itu'oh lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, tapi buet meuyah aneuk miet bacut." Sakét that, sakét that. Meunoe mantong, ci neueu kareuna jih aneuk miet, ci neutés, neucok ngeue apui. Neucok bara api, ambil bara api satu talam, saboh talam. Hino peue ikheun talam, tabak. Na nyang beulidi lé ikheun na. Udeh pat roh rujih lôn jak dakwah wateuh Tanjong Beulidi, beulidi lé ikheun. Pokok jih meunan. Cok talam saboh neupasoe apui dalam. Ngeue apui, neucok talam saboh teuk neupasoe méuh. Ci neupeuduek ikeue teuh imat. Sehingga rupanya ipatéh ide nyan lé Fir'aun. Icok ngeue apui saboh talam, icok méuh saboh talam, ipeuduek ikeue Nabi Musa. Peulheueh lah Nabi Musa watée nyan mantong ubeuet. Geu-eu laju Nabi Musa ukeue, Teungku. Watée geu-eu ukeue geubeuet jaroe Nabi Musa. Ih, Nabi Musa pih keudeh lam talam méuh nyan cit geuneuk culok jaroe. Watée geuneuk culok jaroe lam talam méuh, geujak malaikat geutapih, pluk meuculok lam apui. Watée meuculok lam apui, Teungku, geuramah-ramah apui, geumeu'en-meu'en apui keudroe, hana tutong jaroe Nabi Musa. Tahe Fir'aun luar biasa bak hana tutong jaroe. Sehingga lheueh geumeu'en-meu'en apui nyan geucok apui geupeulop lam babah. Watée geupeulop lam babah tutong lidah, kri geuklik Nabi Musa, puh geurudah u luwa, Teungku. Tutong lidah. Pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong? Hana tutong jaroe, rupanya kareuna ngon jaroe nyan tarek janggot Fir'aun. Fir'aun ureuëng nyang berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya rintak janggot ureuëng nyang peubuet maksiat ibadat. Nyang keujeuet nyang peutimang-peutimang janggot. Taleuek 3 hana rhot, teurawéh lapan, khutubah Jumat hana ulang, mulod, nyan meuhintu bak janggot nyan. Pakon watée geupasoe apui lam babah tutong lidah? Ada riwayat mengatakan bahwa Fir'aun pernah sekali dalam hidupnya, Nabi Musa pernah sigoe lam udeb geuh watée tinggai sajan Fir'aun, geukheun ayah keu Fir'aun. Ayah geukheun. Maka bak kheun ayah nyan mungken nyan keuh wab keusalahan, tutong lidah. Maka jaroe hana tutong, karena itu berbuat ibadat. Ka, nyang peureulée singkat cerita. Sehingga Nabi Musa watée ka rayeuk geudakwah keu Fir'aun, beungéh that Fir'aun, itiup lah Nabi Musa. Watée tiup Nabi Musa dan pasukan Nabi Musa yang beriman kepada Allah dan Rasul, plueng bak binéh laôt. Plueng, Teungku. Watée plueng, ho ka trok ujong blang. Ka bak binéh laôt idong-dong hinan. Ka hana meuho plueng lé. Geutanyong lé ureuëng nyang seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom, peue ho taplueng lom, hana ka eu laôt ikeue. Man ho tajak, lam laôt dalam." Uman Musa, lôn hanjeuet kumeulangue ini itu pulan pulet. Rupanya ka susah, bak watée susah, "In tansurullah yansurukum," ternyata karena menolong Allah, Allah pun menolong Nabi Musa. Bak jaroe Nabi Musa na tungkat sikrek. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat, buam lam ie, buam beukah laôt, teublah jeuet jalan cukup lagak lam ie, lam laôt. Geukheun lé Allah, "Tamong Musa, dan ajak orang-orang yang beriman masuk ke dalam laut." Geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong lam laôt." Tamong ju ka jeuet jalan cukup lagak. Watée Nabi Musa berada di tengah lautan, Fir'aun dan pasukan pun sampai. Trok Fir'aun ku, ikalon lé Fir'aun jalan lagak that. Ka tahe Fir'aun. Teuingat Fir'aun, kok na jalan lam laôt? Nyoe anggaran thon padum beugöt? Peue dana ADG, peue APBA? Peue dana nyoe, peue bantuan puta nyoe, peue jeuet na jalan, soe kontraktor? Sehingga ka teudong, roh itamong jih-jih pakat pasukan, tamong cit. Nabi Musa berada di sana, lalu Allah memerintahkan, "Wahai Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Neucok tungkat, pam, neupéh lam ie, meusambong laôt keulayi, lhamlah Fir'aun bak teungoh laôt. Watée lham nyan teungku, blub, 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 lé timu, blub, lé lham. Sedang timbul tenggelam, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Peue ta ipeugah lé Fir'aun, "Amantu bi rabbil alamin." Man pakon meunan su teungku, buhuk. Karena posisi Fir'aun di kala itu dia sedang timbul tenggelam. Karena timbul tenggelam, ya buhuklah. Bahasa Indonesia apa dia kheun buhuk? Seutôt keudroe bak Google tu. Ha. Teungoh buhuk, iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya blum ngop jih, plup timu lom. "Amantu bi rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhannya Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarek nyawöng, geukalon ka jimeuiman. Dalam catatan malaikat maut, jih maté hana iman. Tapi kenapa dia beriman? Malaikat maut nyoe basa tanyoe ragu. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka jimeuiman paki?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Imannya sudah tidak kujawab lagi." Hana kutueng lé iman jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak, plum maté lam ie nan junggu. Kurubung-kurubung lam ie nan keumak. Nyan, rupanya ini juga yang membedakan umat Nabi Musa dengan umat Nabi Muhammad. Nan teumpat beda. Umat Nabi Musa, Fir'aun umat Nabi Musa, dia sudah beriman, tapi han geutueng lé Allah. Pakon? Iman ka teulat, karab maté. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad selama nyawanya masih berada di ghargharah, di tenggorokan. Bak reukueng meukrok-krok, meuteumeung, Allah, geutueng taubat. Itu yang membedakan. Ya, ni kalau rab keuneuk abéh nyawöng teuh tateumeung taubat, geutueng taubat geutanyoe umat Muhammad, beda ngon umat Nabi Musa. Plueng lham Fir'aun, watée lham ipoh lé bakat rhot bak binéh panté, iteumeung lé ureuëng watée nyan teungku icok iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin, pengawet, diawetkan, dijadikan mumi, icok ikeubah lam museum Mesir. Sampai uroe nyoe mantong nyoe na rencana keumeuk kalon, siwa becak singoh rak takengon lé. Nyang peureulée peugah, Yahudi karena lham Fir'aun, selamatlah Nabi Musa. Dan umat Nabi Musa Yahudi. Ternyata Yahudi itu karena nabinya Nabi Musa selamat daripada kejaran Fir'aun, maté Fir'aun, maka berterima kasih kepada Tuhan mereka. I berterima kasih, maka mereka melakukan, hana deungoe lé, ya? Puasa, ya, puasa bersyukur karena selamat Nabi Musa. Watée cerita lé Yahudi bak Nabi tanyoe teuntang nyan ipuasa, geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Oh, kalau itu alasannya, lebih utama saya," kata Rasul, "lebih utama lôn, lôn puasa, karena Musa juga saudara saya." Maka Nabi juga berpuasa di 10 Muharram. Yahudi berpuasa, tanyoe geuyue puasa sunat dan puasa, supaya bék saban that, maka geupeugét nyak na khilafiyah bacut, maka kita disunatkan tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasu'a? Uroe keu-19 daripada buleuen Muharram dan uroe Asyura uroe keu-10, tamah dua uroe tanyoe nyan. Maka tanyoe peue alasan? Yahudi bersyukur selamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khanduri mulod, nyan nyang jeuet keu masalah. Juga bersyukur, pakon bersyukur? Selamat. Soe selamat? Ma teuh selamat. Mak tanyoe selamat. Selamat pane, Teungku? Selamat daripada cengkeraman jahili. Adapun jahiliyah iboh ureueng inong udeb-udeb, Teungku. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, ék na ureueng inong? Hana, meunyoe hana ureueng inong, tanyoe agam pat tateubiet lam tiang listrik. Maka wajar that geutanyoe bersyukur kepada Allah. Maka ateueh nama syukur geutanyoe ureueng Aceh, cit tapeugét khanduri, bukan hanya maulid. Ateueh nama syukur mandum tapeugét khanduri. Ci neu ureueng Aceh, tanyoe na tapeugét khanduri blang peue hana? Bèk lé na blang dara. Na tapeugét khanduri blang. Keupeue tapeugét khanduri blang? Bersyukur kepada Allah karena blang nyan teumpat tamita raseuki, maka peugét khanduri blang. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Na beda. Meunyoe khanduri keu blang, lheueh tacok khanduri tapeuduek lam blang, hana soe pajoh, nyan nyang hanjeuet. Maka geutanyoe ureueng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyang hanjeuet lagèe tanyoe khanduri keu laôt. Tacok leumo saboh, tapeuék lam bot, tatulak u laôt. Hôi neujak, putai neupajoh leumo. Ipeusan kopi Pasteur, hana idéh, hana cit masen. Meunyoe meunan ureueng geujak u laôt geupeugét khanduri laôt ateueh nama syukur karena Allah geubri nikmat, tacok eungkot sabe lam laôt. Ureueng jak u blang geupeugét khanduri blang karena bersyukur tanyoe tamita raseuki lam blang. Ureueng bloe keudè barô, Teungku, geupeugét geuh khanduri bacut cit karena ka ék geubloe keudè. Ureueng hana rumoh, cukôp treb hana rumoh dudoe, ék geubloe rumoh barô, ék geupeugét rumoh barô, geupeugét khanduri bersyukur karena ék geupeugét rumoh barô. Ureueng hana aneuk geumeukawen ka 15 thon, rupanya na aneuk dudoe, meunan na aneuk lahé aneuk miet geupeugét khanduri rumoh, bersyukur karena aneuk miet geubri lé Allah. Nyang hana dara barô, teuh na dara barô, Teungku, ka khanduri cit teuh. Sie leumo meudua boh, preh dara barô. Padahai dara barô nyan cit bangai utoe yo-yo. Tinggi-tinggi 24 na. Ham ka doa peugah. Hai doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Leumo dua boh ni. Nyan kamoe nyang hana dara barô. I dara barô pih lagèe nyan, karena na linto barô, Teungku, bersyukur cit. Ka geubri linto barô, barokon ka hék tapreh. Harab maté pajak-pajak, maté BL-BL. Trok linto rumoh, khanduri cit tanyoe preh linto barô, geusie leumo-leumo lé bapak. Padahai linto nyan pih teumon nyan cit agen tabu-tabu droe. Simalam tateumon éh ngon jih, dua malam tateumon éh, lé nyang dudoe ka linto-linto ka icok lé Kapolsek. Ahli nyan keu bak Kapolsek nyan mantong hina keubah ku di Jakarta, u Nusa Kambangan iba. 50 kilo tabu-tabu. Engkong ku imum icok malam nyan. That meurama. Roh iplueng meulasah, Teungku Imum pih meulasah deungon geumeuratéb. Cok Teungku Imum. Iba keudeh li proses ka hai proses geutueng Teungku Imum, "Saya imam, Pak." Agak papku. Teumeunak Teungku Imum, ih, meukuba-kuba ya bah, cit gara-gara linto asèe. Kèe dam deh meukanto Kapolsek hana kudupat. Bukai lé. Meunyoe meunan ateueh nama bersyukur kepada Allah, nyan, maka bersyukur kepada Allah karena na Nabi Muhammad, maka tapeugét khanduri maulud. Tapi yang luar biasa, maka karena geutanyoe cinta kepada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Kalau kita berbicara tentang cinta, asai ka tameucukot keu cinta, cinta selalu membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk miet muda, Teungku, meuturi bak WA, meuturi bak FB ngon sidroe aneuk inong. Rupanya inbox-inbox tiep malam sa bak simalam, nyan dudoe di inbox-inbox hana balah-balah lé. Dudoe bak hai pike lé, Teungku, inbox terakhir ipeugah, "Dek, kenapa nggak pernah balas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Nggak ada paket, Bang." "Oh, abang kirimin paket ya?" "Iyalah." "Yang berapa biasa?" "Yang 17 GB." Kirim dah ya. "Kirimin dong." Nyang kan sirata dong, sirata ih dah kirim. Kirim dah ya kan. Ha, ni asai ka cinta membutuhkan pengorbanan. Maka ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Oh, seunang até. ka abéh. Hana lé nyang na peuneupreh lé, nyang keu nyan kan. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé, bang ulée nyang mulia, di dalam buleuen Maulud, tasambot dengan rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Sapeue nyang tapeugah inoe? Ka. Kalau begitu, cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa, cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Ka nyan, kan? Ada aneuk inong nyan tuléh. Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan. Bagaimana buktikan, Dek? Bawa aku ke KUA. Uma di, lakée ma di, meunyoe KUA han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureuëng cruh bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak, blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureuëng nyan. Nyan cinta. Maka lagée Pak Geuchik peugah bunoe, cinta that keu Teungku Wahid. Udeb bak lôn jak. Teungku Imum bak lôn jak. Sampai geu lôn lam lampôh pu kupeugöt. Rupanya lôn petani. Nyang penting nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayée na bak rumoh lôn. Neu lôn kan pendakwah tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Ilôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ho kai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku, dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, jak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagée tajak Nabi mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn teuh lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubri syafaat pertolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka berangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureuëng Aceh geuhôi. Mandum ureuëng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, ka jak bak lôn, meutuwah eu, ka jak bak lôn. Nabi berada di Madi-, Peubuet Madiun kah? Nabi toh lom, eh. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak. Ha, ci neukalon uroe nyoe geusot lé, "Oma, Teungku rindu that, Teungku hawa that," taneuk jak sifeuet ureueng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, Teungku hana phon tatanyong. Ci neuubeuh meunyoe lôn tanyong, cit mandum pasti lagèe nyan. Sifeuet tanyong. Miseue na hawa keuneuk jak u Meukah. Na hawa keuneuk jak u Madinah. Na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh péng tamah depu. Teuh péng ka enmet ilèe. Teuh péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh péng peugah keudè, teuh péng ma sileubeh sibok teungoh nyan. Meunyoe nyan lagèe nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok neujak. Padahai Tanoh Mirah hampai cai ju. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku. Cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watèe 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watèe taduek lam Masjidil Haram, ju Masjid Nabawi di Madinah, watèe taduek lam masjid, Teungku, takalon u sampéng. Watèe ta-eu u sampéng nyan kan na ureueng tanyoe, Teungku, sab ipakèk tas, Teungku, na tas, na tas ilat bak daku, tas ubeut, ipakèk bendera nyan, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia nyan. Nah, Indonesia. Berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" Umat jaroe, "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini Bapak dari mana?" "Dari Jogja." Ya, ni. Padahai meunyoe ta-eu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa, Teungku, bèk lôn peugah u Jawa keudeh, Medan ci neutéh jak sigoe-goe. Sai neuduek teungoh neuduek lalè bacut ijak aju aneuk miet Teungku ikalon ateueh silop. Ikalon, itunyok ateueh silop. Tapi keu peue? Peulom tasok ipatu silop, ilakèe seumir. Bak gaki tanyoe iteugom, Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok ipatu, aki-aki seumir. Hai musoh jih seumir sipatu bak aki. Ilakèe seumir silop tanyoe, iduek aju inan. Icok silop laén, ijok keu tanyoe sab, seumir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie, Teungku, nyang lam kaleng nyan, ie kaleng gét keurat tindeng nyan. Jieb ijak, iseutôt aneuk miet. Lôn peutaba ie nyan, mau minum. Hai tu. Rupanya tatanyong puta. Itunyok ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Puta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe. Syab abéh, sikabéh lôn jieb, lôn cok pam, lôn tik khum iteugom. Rupanya nyan ipreh, Teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca aqua hana iteumeung rhot di Jawa, Teungku. Di Aceh, malam nyoe habéh dakwah, meutamon kaca aqua, 3 minggu hana gadôh-gadôh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan baru. Nyan dah hai tem brok pih kaca aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh, Teungku, watèe musém kiong mas teungoh neujak u blang, kana kiong mas, eh. Tanyoe ureueng Aceh geupeusapat kiong mas, geucok geupasoe lam guni ateueh jalan geuplè. Jigilho lé moto, bèe hanyi luar biasa. Awak Jawa, Teungku, hana ipuwoe, han kon hinan iruwah pacit, icok u rumoh ipuwoe. Mang keupeue? Ipeugöt isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim. Ekstrim, bukan es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa, Teungku, di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut, tawét-wét trok u Meulaboh, u Blang Pidie, ban saboh nyang u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh, perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkat, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusti sakét ni boleh u likot that, neujak aju Teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng, tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh, u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet barangkaho. Watèe ituléh ubé raya halal, ban ta-eu dalam ulèe bui ubé raya. Di Jawa macam makanan, ci neukalon bak TV peuleumah meuruwa-meuruwa ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen, Teungku, teungoh buya saboh di ujong blang, karu ban saboh kabupaten Bireuen, meugah buya teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat karu saboh kabupaten. Di Jawa ubena buya-buya payah plueng, Teungku, iseutôt lé ureueng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya, Teungku, asoe ipeugöt keu saté, kulét ipeugöt keu keuretas, ipeugöt keu sipatu, nya kan? Uleue Teungku, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe karu ureueng ap ib uleue beunteueng Teungku meuicoh hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung siap, icok kham ikoh, darah ijép ipeugah untuk kesehatan macam tu. Asoe ipajoh ipeugét keu saté, kulét ipeugét macam-macam. Ya, binatang paling. Tapi awaknyan susah u Tanoh Suci jak. Ureueng Aceh kon hai jak. Di Geudong Alu lakée meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn ka teulat tanyoe lôn jak karena ka malam gak preh Pak Geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureueng Geudong Alu nyoe walau kon 100 persen lakée meu'ah Teungku, 90 persen. Atau bék 90 lôn peubuet bacut persentase 80 persen ureueng Geudong Alu sanggob geujak u Tanoh Suci. Padum ongkoh jak u Tanoh Suci? 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureueng Geudong Alu meukaleueng, meutheun, ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bék neukheun awak Geudong Alu kriet Teungku, han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureueng Geudong Alu kon kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan duek hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe Teungku ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureueng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan? Oppo, Vivo padum yum? 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keunan HP saboh peue iPhone ni kan? Nyang na ilikot gamba boh apel. Apple. Ha, nyang na gamba boh apel nyan meuhai Teungku, kecuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watée taeu lam HP nyan aplikasinya sama, telepon, Facebook, ya kan, WA. Tapi pakon meuhai, meuhai trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureueng. HP trok bak aneuk miet ubé, oh, ék tabloe HP mandum. 3-3 juta, 2 juta, 1 juta seungoh mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhée boh, peuet boh di rumoh. Malah na nyang sidroe ureueng dua-dua boh HP geukalon geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagée awak meukat pulsa HP geuh nyan. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan teupeue Quran. Ci pareksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe rumoh na. Nyan bék teuôt-teuôt na, kujak teuhah babah keuneuk. Padahai meunyoe tajumlah Teungku, entée tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100 ribée, 10 boh 1 juta kan. Meunyoe 10 ribée, oh, 100 ribée saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusi tapeugah 70 ribée saboh Quran, 50 ribée, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh. Watée tajumlah, ha, keuceue lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakée, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpu na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350 ribée, ureueng teuh geujak bak jalan geusok helm, pakon ya geukeu polisi, tapi watée jak bak Jumat meutupi dan bak ulée, masya Allah. Tupi 30 ribée, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu polisi, bak pintoe meuseujid sweeping bukan. Ya. Lôn brok akai ku. Teuma lagée ajoe bak dayah jameun lima ku. Ada mahal cit ku bri mop jeuet lôn ku. Ka gak akai ku bacut. Ya. Meunyoe lôn jeuet keu brimob, jeuet keu polisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulée kusok. Tupi 30 ribée han ék na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom, ambal lakée meu'ah. Nyoe ambal nyoe ku bak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta rata rumoh tapeuduek keu lapék aki bloh-bloh tamong jamé gilho ta ambal ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci pareksa rata rumoh teungku tika seumayang. Na ureueng tika seumayang gamba meuseujid ka singét pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan. Hana deuh droe lé. Teuh pucak meuseujid hi gamba depu beuta. Nyan, sifeuet nyan. Kriet ngon soe kriet? Ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribée, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watée tapiôh, watée taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureueng inong, "Teungku preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucucuih geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyo. Aci neukalon barakan watée sibok-sibok GAM jameun ijak rata u rumoh ilakée péng sab tinggai telepon ureuëng kaya-kaya mita lam telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureuëng po rumoh. "Oh, nyo, kiban, kiban?" "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh di cét panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta." "Oke, oke, oke. Insya Allah." 50 juta bagah geuba. Tapi watée trok céléng u meuseujid, céléng meuseujid ukeue kan ya, 5 ribée nunggu 14 go geuseumiki. Tacok céléng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu masjid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba céléng. Bang geusut dompet, siap geusut dompet, siap geupereksa. Bang geutarek, siap ôn mirah teungku, ôn 100. Lagée pakai lem setan di dalam, hai teubieng. Ham geutulak lom dalam. Cret, ôn 50, geukah lom ma keu, geutulak lom. Hiet, ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet, geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon rupanya na gamba nyang mat parang kan. Geukheun tu, oh, bak beu parang keunoe keudeh jak. Ya, ya. Nyoe saban mandum makai tu. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cit ka kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gét ngon Allah, Allah leubeh gét, 10 go leubeh gét Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh go leubeh gét Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali teuk han ék tajak u tanoh suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar neuh kriet. Nmax i rumoh, lhée boh. Honda lhée boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugét. Yum pageue ratusan juta. Pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam yang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyoe wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureuëng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuëk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajib ureuëng nyan pasék. Ureuëng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah meuzina. Beugét aneuëk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bék kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. I gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh, lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuëk cucoe ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumeubisa. Ureuëng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureuëng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ci neueu lom. Ureuëng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureuëng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan nyang teurakhir nyang peureulée lôn keumeung peugah, hana geujak u haji gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb peue kon? Wajéb. Hana geujak u haji sama dengan pasék. Geupeunikah aneuëk, beugét-gét ureuëng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuëk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watée neudong keu wali nikah. Aneuëk neuh nyang ka neupeunikah, ka meuzina gara-gara hana neujak u tanoh suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurée laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, beuyo deuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugét pageue rumoh teungku 300 juta, nyoe lakée meu'ah nyang ureuëng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma jih hana payah meutalakée meu'ah, pih ata beutôi tapeugah peue lakée meu'ah. Ya. Pageue 300 juta neupeugét. Peugét pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhée-lhée boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tôb aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong nyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh duku, dumpu tarelip, tacet meuhai-meuhai. Kub jai abéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u tanoh suci. Maté neuh, meuhutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak u haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe teungku kon han ék tajak u haji teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun teungku, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob laleuthong. Artinya peue na até? Kon até nyoe. Leumo bira até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé di glé iwoe u gampông, tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé, glé manyang geucok tukai, geucok kayèe tincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung puwoe padé. Tée malam Teungku geupeugah rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watée jaga gobnyan iéh bui, watée geuéh gobnyan meujaga adeuek bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé di glé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang han igrôp lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun geutôb padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Hanjeuet tadé ya padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb." Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureuëng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureuëng meukawen keunan ucot iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u blang bladé. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keinginan lam até Teungku, padé nyan asai geutôb. Reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk Teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batée jameun. Geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um Teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meuteumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, adak aneuëk teungku pih hana teuntée tamong syuruga. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droeneuh ureuëng Geudong Alu khusus dan masyarakat yang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe u rumoh neupeugét céléng mi, céléng neupeugét. Cara peugét céléng nyoe payah trok bak peugét céléng lôn peurunoe droe. Neupeugét céléng, neu-eu céléng nyoe bék model céléng manok nyang meukat keunan. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan punoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé thut lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, han teumé cok péng, han teumé jak. Alèh nyan bèk model plastik, bèk trieng, jameun trieng peugöt céléng tu. Cok trieng pul peugöt lagèe tak tok keunan jameun. Puruhueng, pasoe. Meunyoe trieng lagèe haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit peusapak péng. Hana meujan Teungku, abéh trieng meudua boh peureudèe Teungku, hana peunoh péng. Man kiban cara Teungku, ci neudeungoe beugöt, meunyoe na keinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas, keunan tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak haji. Ha, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhueng, tapi bèk na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon nyan. Ha, watèe ka abéh gas neuyue peuruhueng, neupeugöt ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipèk tabungan keu Tanah Suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulèe teumpat éh. Watèe neuneuk éh malam neu-eu tabungan haji. Uma galong kupasoe, pasoe lé, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, beukuteumeung jak u Tanoh Suci. Ci neutéh mi-eu. Ya, meunan. Ci neu-eu teuk gob jawab. Watèe musém haji ta-eu teuk ureueng beurangkat keu Tanah Suci, satpam naik haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank, beurangkat keu Tanah Suci. Ureueng meukat bakso miso ayam beurangkat keu Tanah Suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik ha, ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat galom jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju. Nah, nah. Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh iwi dumpu cukup lagak rumoh fasilitas. Ka lheueh kujak Banda Aceh, ka lheueh kujak Banda Aceh, na ureueng daerah lôn. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureueng, ya. Ureueng Abé Geutah. Ya, i gampông lôn kan, di Asrijal di. Watèe lôn jak Banda Aceh kan, lôn jak cok péng masjid, yue telepon, yue jak masjid, lôn kalon rumoh-rumoh mewah-mewah. That rumoh inan awak nyan tinggai. Ya, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u Tanoh Suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Cit kalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen, taeu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya. Lam toko teungku miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na hidup beuna niet lagèe nyan. Lam yoh muda keuh. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji. Alah, peue tajak haji yoh muda. Ha ék tapeutimang katanya. Ha ék geupeutimang jak haji. Haji ha ék geupeutimang. Maksiet sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh. Na reuncana peutimang maksiet sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda geudong alu nyoe, insya Allah, teungku, hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn, dan lôn yakin, teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u Tanoh Suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit, beulagak. Alèh nyan cok buku BPKB, langsong beurangkat. Iho ba bak dealer, peubloe Honda. Beubeuhe, peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Sedangkan beurangkat umrah cit 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan? Bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng. Pajan ku beurangkat? Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap. Jok ju péng 20 juta. Beudôh. Insya Allah. Watèe ka beurangkat keudeh, trok u Tanoh Suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah. Hinan talakèe, bak Allah talakèe. Alèh nyan tadong hinan bak makam Ibrahim. Tadong taklik beuraya, tamupèp-pèp singoh. Man malèe teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab hanjeuet basa Aceh. Tamupèp-pèp, beuraya taklik teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Alèh nyan blah deh blang. Alèh nyan, ya Allah, dah kuiho blang bintang. Karab trok. Alèh nyan ka abéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok Tanoh Suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah. Lôn kujak keunoe, ya Allah. Honda ka kupeubloe." Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah." Talakèe bayeue. Allah itu kaya. Hai. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watèe geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watèe takheun, "Ya Rabbi," Allah malèe keu geutanyoe, malèe keu. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakèe, Allah malèe keu, nyan sifeuet Allah. Kon lagèe tanyoe nunggu, tanyoe watèe hana tabi, hana malèe lé. Allah meunyoe hana geubi, lheueh talakèe ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watèe taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakèe nyan, Allah merasa malu. Nyoe basa tanyoe merasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakée bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bék talakée Honda Solo. Lakée bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha, di Arab, di Mekah nyan nungku, pura-pura biet-biet pulang biet. Biet-biet, pura-pura biet-biet. Ideh na istilah pura-pura tu. Meusti na ureuëng kan, watée neudong lam Masjidil Haram, na ureuëng batuk. Kuku, kuku, kuku. Neukheun dek batuk-batuk jak keunoe. Nyan na peue neupreh dek kuliah meulikot nyan ka batuk droen. Nyan pura-pura tu. Nyan, tasigong gob, isigong tanyoe tu. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulek nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulek. Kok lagak-lagak ku. Kok putéh-putéh, ipakée ija ihram, aneuk miet ubeut. Iplueng-plueng roi, pakée ija ihram, ipi pinggang, meunok badan, icukot lagak. Kok tari-tari. Asai meureumpok aneuk miet awak bulek nyan bak idong tu, ikeue-keue mai kutarék bak idong. Kuak amat lé bak idong, bak keueng galak aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam meuseujid nyan lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie, ie lagée ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulek nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet luwa meuseujid, na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek di lôn, lôn jak duek ideh bak iki luwa meuseujid keu keudè di lôn. Teungoh lôn duek, ibeudah awak bulek iduek sampéng lôn. Ubé raya ureuëng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Ha lôn tueng ipeutaba cok-cok. Lôn cok lôn priek lagée semacam martabak lôn paju. Ijok lom nungku. Tingat lôn la ilaha illallah ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeuceulaka gob peuceulaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet, talakée bak Allah, klik lakée. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa, cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon, meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bék ka preh watée umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, u preh 30, paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci, nyan u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba geupeu lom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan cit neukalon, ka, lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Alheuh nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah, peue Nabi? Na teuingat na? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Cit neudeungoe, neueu beuh, keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watée lheueh neupeugét Nabi Allah Adam, neupeugét Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugét Adam dan Hawa geupasoe lam syeuruga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayée, Allah hana bri pajoh boh kayée nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblih, irayu, irayu, irayu lé Iblih, iyue pajoh boh kayée nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syeuruga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulée. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue takheun? Ata pusok bak ulée, lagée kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya, teusut rhot. Watée ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét donya, geupeugét donya. Watée neupeugét donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam, saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ta Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Nek Neung. Daerah kamoe Nek Neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun, mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue takheun? Odong-odong. Peurumoh nèk gam odong-odong takheun. Hah? Andai lôn deungoe peue ta? Pokok jih nyan lah. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beu mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam. Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuhôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Geutanyong lé ureuëng, peubuet Iblih u laôt, jak keumawe Teungku? Kon. Peubuet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka meuramah meunyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkôt. Ban jideungoe lé eungkôt, eungkôt galak eungkôt. Jak rata jak peugah eungkôt. Ipeugah lé bak eungkôt jih, ipeugah lé bak eungkôt jih. Ka meupeugah-peugah aju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkôt. Maka neucok eungkôt lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silok swallow lidah. Keubeue hana peue nyang raya jih lom. Ubé pukul lolo. Bri raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keu jih eungkôt hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureuëng lewat, ureuëng lewat dari ujong blang ipuwoe raga eungkôt. Neuseutôp, neukheun bak ureuëng meukat eungkôt, "Oh, kabi eungkôt nyang na lidah." Geutôi lé ureuëng meukat, "Lidah kèe jeuet." Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab. Neueu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureuëng laén, galak peugah-peugah, meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah mupat, ureuëng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watée peubuet watée manoe ka? Watée maté. Watée maté geupeukreuh lidah. Beudôh sidroe ureuëng geujak peuratéb, atawa adakala Teungku Imum nyang geu-eu ka sakratul maut geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Ah. Geutôi Teungku Imum peue, ah, ma ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Ah. Teungku Imum, ah, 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 ma. Kem kada keuneuk jak u blang, maté jadeh man, nyoe jadeh buat kuman. Sebab meunoe, di saát tanyoe tamupat, di saát tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon, peue ata salah ureuëng nyan, na teupeue? Karena ureuëng nyan brok padé brok akai, brok até. Brok até. Watée tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saát kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iman manusia, ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saát até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, tanyoe udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan neueu teuk, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bék jeuet keu desya droe. Sebab uroe nyoe teuieu lé macam i komen tu. Macam i komen. Watèe ieu sa bak lôn peugah lagèe nyoe, lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gèt. Nyan puta i komen nan deupeu, Teungku nyan gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneh Teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop 1 juta. Ha, asai ka na 1 juta, ka jeuet peugah-peugah lawak keudroe. Ipike 1 juta jok lewat geudong ulu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih. Keu soe brok zan keu awak geudong ulu? Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka. Ituléh ngon keu. Dan di ureueng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, nyang ka ituléh ka keu, kan geulong ikheun keu nunggu hai. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lôn. Droeneuh watèe meuteumeung péng sagai bak YouTube nyan baru ata droeneuh, watèe ikheun keu kèe droeneuh han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su Teungku, ipasoe su Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Droeneuh ban neueu TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, padahal sedang melecehkan, droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le meupat geuduek dua geusidang mita gutée. Inong pak geuchik kan? Geutuléh lé. Tapi urusan dua tu. Tapi meupat melalui media sosial mendunia, bak soe neulakée meu'ah droen. Meusi neupat lôn bak soe lakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka iupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang iupat nyan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén, lagée nyan. Nah, bék hanya tu watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, si bela ureueng-ureueng. Nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureueng. Neusiap, neupeugah bak ureueng nyoe tapeugah teungku. Alheuh nyan neupeubuet nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon mita péng. Mita péng. Share dakwah teungku bék dak lagi dakwah. Mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar, ipeugah lewat YouTube neutem droeneuh. Ha, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jeuet, watée teungku mita péng dah, "Peuék teungku, teungku mita péng, jih mita péng jih, ih teungku hanjeuet mai." Ka jeulaih? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Ka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabe-sabe meunangis, uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik, ie Nabi Adam ku, ie mata Nabi Adam ro, ie mata Nabi Adam ilée, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng ie mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua kulit pohon kayu manis, kulit manéh keunoe. Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tatiek. Kuah nyan ie. Karena dasar jeuet bak ie maka tiek lam ie. Makan ie mata teungku. Ah, hana musti beu ie mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon ie mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutuho lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang nunggu jak jieb ie mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watée jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ie nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ie jép lôn, ha?" Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." Peue takheun? Ipeugah ie mata lôn mangat that. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ie jép nyan beutôi Adam. Leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ie nyang leubeh lezat di sisi Allah, air mata, ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ié mata ureueng klik tinggai keu dosa, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu dosa beuteubiet ié mata. Meunyoe reutak tanyoe Teungku taingat keu dosa, kan teuklik dikhem. Nanti taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, pakon dikhem, pakon han dikhem, kiban dikhem, watèe meucewek dua tu nyang kuba plueng gata rot lam blang. Duda geukhem peurumoh, geutanyong, "Mampu takhem gata?" Nyang keu watèe rot lam blang nyan, droeneuh ka laék keubeue bah. Payah beutingat keu dosa, beuteuklik. Coba tes. Payah. Makiban cara Teungku? Ijih meunoe udeb nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusti tanyoe tamong ié lam punyueng, nyan bèk neuculok obeng hai teubiet ié. Tacok ié laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ié dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta tajak lé keudeh, siap, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali icok ata tanyoe. Ikèe peungalaman that kan. Mai droeneuh awak lakèe-lakèe péng bak peumeurintah, ku kon lôn panitia meuseujid gampông lôn, Pak Teungku Imum nyoe. Bih raya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi, teuibi-bi péng nyang ka lagèe nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaban nyan pulan. Jok lé 2,5 juta pulan ini tu baru teubiet péng. Nya, meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Rupanya ié mata tanyoe payah tapancéng. Taduek teungoh malam, ci taingat keu dosa tanyoe. Di saat han item teuklik Teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, han item cit. Han item cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Keunan utang tanyoe hana ibayeue jameun. Baku keu iba plueng tangke. Hana cit, Teungku, han item teuklik, taingat lom pernah keujadian ipeumalèe lé gob. Han item Teungku. Taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asyik-asyiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, ka iteubiet. Ka iteubiet, watèe ka iteubiet, beutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa, iteubiet keudroe. Pancéng. Ka? Nabi Allah Adam, bèk uteuk, bèk uteuk. Pak Keuchik, poh peue geuyue piôh? Ya, mubuet keudroe nyoe Pak Keuchik. Bukan. Alah, peue kamoe? Lôn ngon Pak Keuchik ka lagèe aduen droe lôn, maka lôn jok mayang nyan. Ya. Watèe geudong foto ngon lôn, lôn teubayang, tanyoe si keumbue dua mai kamoe. Ma lôn jok peugah bunoe, ma lôn jok peugah. Rak hi-hi pi dua mai kamoe. Ya. Nampak? Alah gamba lôn blah deh Teungku Imum pai peugah. Dan ipeuduek lôn Pak Keuchik, pikée cit adék abang kamoe dua. Man lôn bak hana göt teuha bah ibu. Ha, keu iban lôn. Ka. Ho ka trok cerita. Teuka peugah teungoh peugah lucu lom kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe Teungku. Nyan maka ié mata ureueng nyang klik tinggai keu dosa luar biasa. Maka tinggai Nabi Adam ka meureutôh-reutôh thôn bak neuklik. Oh, peue taklik bak thot geude. Meutinggai keu Siti Hawa, baru tinggai keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah teuseutôt. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su Teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntèe su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Deungoe geujak. Ho geujak menuju ke barat. U barat keuh, menurut informasi tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, Bak neujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk hana leueng, hana sibak bak kayée, tidak ada tempat berlindung. Meukeudée tam sapeue hana lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam, sampailah beliau di kota Mekah. Watée trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya Teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrek ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Geuék lah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoa lah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keudah treb ka hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak tadi. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, eunteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh Teungku, tugu raya. Ituléh nyan bak ituléh watée taék, lôn tuan uroe jih 2014 harôh salah ék Teungku. Salah ék artinya meunoe, dudoe watée lôn 2016 lôn jak umrah, barô lôn urak keu na reunyeun ipeugét lagak keudeh seumén. Ilôn uroe jih watée lôn jak phon, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keupayah ék rak aneuk batée-batée nyan lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeut, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici Teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureuëng ipeusiwa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusiwa Teungku. Kan awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Ijok tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakée teuk péng Teungku, kok jai-jai lakée péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribée lakée péng. Siat tapakée spidol jih, han tabayeue ikai meulhö Teungku. Nya gara-gara tacok nyan tanyoe bagah that nyan, sakai jok cok aju, tuléh aju. Peue ta nyang geutuléh lé ureuëng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret, tapi ka peunoh geucoret. Peue ta geutuléh, nyang agam tuléh nan ureuëng inong, nyang inong tuléh nan ureuëng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan ban lôn eu Teungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob, sabab pakon ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh, inan kutuléh ilôn teuh, meukeunong teuh jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka hai jam pakai nyan ku. Ha, ni padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Maka ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkiek ngon batée lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam Teungku lakée meu'ah, aneuk muda nyoe, reutak nyoe, nyang jomblo-jomblo lah. Nyan kali lôn prediksi doa meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyan nyang gadih-gadih. Kalau nyan tah gadih, tapan mandum. Hana tuoh lawét nyoe nyang ka lhée boh aneuk pi meuhi gadih ka nyan, nyang gadih nyang kana. Bulée mata nyoe, bulée keunéng ku bi nyang aki raya. Bibi mirah geude beudak lhée lapéh, maka gadih ka nyan, nyang gadih nyang awak. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagée nyang duek, keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Nyang ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok keunan meudoa cit. Lakée cit, mampu lakée nungku, lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até meudoa bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Kon maksud jih meunyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sebab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até meudoa. Ya Ilahi, Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng geudong alu, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot han deuh geudeungoe geuseuôt, "Amin." Han deuh geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe, Teungku, geubeuet batèe raya bak ulèe lakoe, geupèh ma nyang kon-kon meudoa. Jak woe geudong alu, geudeh bèk inoe meudoa kon-kon. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakèe tamah, saboh peugah bèk lé. Nyang beutôi teuh dua. Wantok ulèe bandua keuh teubiasa. Ka, hana deungoe lé sang, ya? Ka woe, ya? Ka, biôh teuk, biôh teuk. Hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya, Teungku, lheueh neumeudoa meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeureumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Watèe meureumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meureumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ya, beutingat dakwah. Jadi, bèk nanti peugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu, droeneuh bangai. Ka? Ya, ngat neuteupat dasar, pakon daboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka ka dakwah nyan, ya, nyang ileumèe nyan. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue ata iteubiet su, Teungku? Neulakèe amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe na. Kadang meubulèe dan bui beudôh. Pae dah meutulông ka tiep-tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nya Nabi Adam. Nyang keu nyan nyang hana pre-pre bak abah Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureueng-ureueng rayeuk jameun, Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah, Teungku, nyan. Pane na salah Nabi Adam? Nabi pane salah, kan? Ha, meuhi salah, kan? Tapi hakikat bak Allah ka hana salah, ya, kan? Ha, neukalon hikmah na donya gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalém droe-Mu, ya Allah. Nabi Yunus watèe iuet lé eungkôt, lam pruet eungkôt, peue ata neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. "Inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakèe amphon, padahai cit hana dosa. Ha, ureueng nyan. Nyan nyang beutôi ureueng. Ureueng hana dosa peugah droe meudosa, ureueng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nyan luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureueng geupeugah droe salah, nyoe hana gabuk rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah. Hana gabuk rumoh tangga. Sidroe ureueng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan, brok Honda, meusén Sinso bagus. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Beudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe. Meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucom bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bèk dumpeue jeuet, nyang hawa droeneuh. Teh tarék, Dik." Peurumoh agak memang hana, hai hana, peue kheun gagap medsos lah itu namanya kan. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Hai geupike geupeugah aju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu tu. Geutanyoe lakoe puta ka peugah. Teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Sehingga geuboh ju ie geuduek, teungoh lakoe jieb ie, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe, "Pakon?" "Pakon, sakét ulèe keuh nyan?" "Kon." "Pusing? Sakét pruet?" "Kon." "Keucit ma keuh maté?" "Kon, bèk neupeugah nyan." "Ma pakon kaklik?" "Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang." "Pakon, Bang?" "Lôn seulingkuh." Geutanyong lakoe, "Pat meuturi ngon si agam nyan?" "Bak Facebook." "Ka trép?" "4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun lôn. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang." Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Geutanyong lé peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh? Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Ma pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Tiep malam di WA aku. Geutanyong peurumoh, "Ma droeneuh ka trép?" "Ka padum 4 buleuen." "Lôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ka, keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan, Bang, kiban cara Bang nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bèk?" "Nyan cit gara-gara HP paléh nyan." "Ma kiban cara?" "Tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe." Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh?" "Tabloe HP tét-tét mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri bersalah. Nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe, lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Cit tok salah kah." Beutôi peurumoh, "Bèk na peusalah-salah lôn, droeneuh salah." "Malah salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilèe babeh. Ya, lé Pak Geuchik, meutabrak dan masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh tekan-tekan KTP. Tak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik? Watèe seunang na jak Pak Geuchik, panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik, Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureueng pula boh timon tewai, nyoe Teungku Imum boh timon tewai keu droeneuh. Nyoe padi dum Pak Geuchik dua boh umpang, nyoe breuh leukat keu droeneuh Teungku Imum. Nah, hana. Tapi watèe karu poh 3 malam peugah Teungku Imum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Troh keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula minggu geudeng Geuchik, puta lé. Peue puta Pak Geuchik? Cit inong hanjeuet meupakai. Geusok lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakai lôn nyang tujoh boh aneuk miet bak lôn jak keuneuk pakai." Nyoe Pak Geuchik, meutangui hanjeuet, meukeubijèh hanjeuet takeubah. Geusok lé peurumoh, "Bak peugah hanjeuet keubijèh, bijèh-bijèh nyang ka lahé, bak kèe bandum." Dudoe keu lakoe, sitok salah jih. Geusok lé peurumoh, "Bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah." Pak Geuchik ka geudong. Dudoe jiteubiet su bak lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Apa lé ma Pak Geuchik? Beutôi lé Geuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah bak kata lakèe. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban Pak Geuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban, tamita GLM lam punggong taculok bandua tu. Talét ma keu poh 3 malam kamoe pakai. Tintop keu lam mon. Gawoe lé kuprom keuluwa. Malam nyan seuleusai masalah. Nyang meunan Pak Geuchik cara seuleusaikan masalah. Poh 3 malam jak peugah tanyoe, jak peudamé jih pakai keu lam mon talakèe tiek. Kalét ma keujak. Teuka kamoe kawen meugeuchik han ka undang. Teuka kamoe pakai ka undang jih poh 3 malam. Bukai dah ho ka trok cerita. Ka silap gob-gob gara-gara nyan. Teungoh tacerita keu Nabi Adam, ho laén iplueng. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lom hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langit ngon bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa? Geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watèe Nabi Adam. Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh ié doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Peunutup doa beuna, maka ureueng meudoa watèe ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin." Ya, nyan ngon ié doa u langét, ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe, bibarakati Muhammadin," dengan berkat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad dalam na, tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silop-silop mulia, dumpeue mulia. Watèe meuceukat, "Faghfir lana bibarakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon wak Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan baru geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Ya, geutanyong lé Allah, sabab golom kupeugöt. Pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh iék bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt iék bak pusat ipiôh, dari pusat iék bak dada ipiôh, dari dada syak trok bak reukueng. Watèe trok bak reukueng, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulèe Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak reukueng, blak geubeuet ulèe. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, geukalon bak tiang, na teupat tiang aras. Ka hék dalam doa teupeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras i langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu tulisannya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh imiyup nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokok jih Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad, ampunkan diri kami, ya Allah. Ampun, neupeuampon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Ka beutôi gata meunyoe nyan tapeugah, na pat peugah, geupeuamponlah dosa Nabi Allah. Ngon beureukat nan Nabi Muhammad, nah, ni trok bak nan. Sehingga Nabi Allah Adam dalam riwayat yang lain rindu keu Nabi Muhammad. Karena geudeungoe nan mantong Hawa geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah sigoe Muhammad nyan bak lôn." Hai galom kupeugét, kiban kupeuleumah meunyoe basa tanyoe. Ya kan? Ha, galom kupeugét kheun Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Adak galom pih neupeuleumah ju keudeh." Neupeuleumah kiban watée neupeugét Muhammad nyan, sebab hawa that lôn, pakon hebat that Muhammad nyan, ci neupeuleumah ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, angkat dua tanganmu, beuet dua jaroe. Coba lihat di kuku tanganmu, kalon bak ukée jaroe." Ha, bak ibu jari. Artinya peue takheun jari jempol, bahasa Aceh jaroe gajah ke? Ha. Coba lihat di ibu tanganmu, kalon sab bak ukée, kalon di Nabi Adam. Deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugét lé Allah. Padahal Nabi Muhammad ka lheueh geupeugét, tapi deuh kalon bentuk Muhammad nyang akan Allah ciptakan. Rupanya meubeuet jaroe nyan Nabi Adam geukeucup ngon babah, geusampôh bak mata. Maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam saja, Nabi Adam nabi yang pertama rindu kepadaku. Maka umat-umatku yang mendengar namaku disebutkan." Watée tadeungoe nan Nabi watée azan di masjid atau di meulasah atau bak dayah pat mantong, keunan watée azan ikheun nan Nabi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue beuet jaroe bandua blah. Peue takheun? Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Geuyue beuet dua jaroe, geuyue keucup bak babah. Sampôh bak mata. Siapa saja yang melakukan itu, sabe-sabe tapeugét, ada kelebihannya. Neujanji lé Nabi tidak akan buta seumur hidupnya. Han buta sampai mati. Nyan, ubat mata. Nyang sôk-sôk kacamata, sering-sering kheun. Nyak jeuet pinah kacamata. Nyang gohlom na kacamata, kheun laju bék sampai payah sôk kacamata. Geutanyong lé ureuëng, "Nyang ka buta, teubleuet teungku?" Nyan, hana teudoh jaweueb. Teuma nyang buta kiban teungku, kheun laju. Hana geupeubleuet di donya, geupeubleuet di akhirat, meuteumé kalon Nabi Muhammad, daripada teubleuet di donya, teubuta di akhirat, nyan leubeh yo teuh. Atau ada kala hinoe ju geupeubleuet Tuhan, meunan teungku. Nah, watée lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, lakée meuáh kon bangga-bangga jak u Tanoh Suci, tapi watée 2014 lôn tuan jak lunasi nyan bak bank BPD, keubeutulan keutua bank nyan, po bank nyan teungku teungoh peugah haba lam kama. Watée lheueh kiban jak lapor, itok-tok pintoe, na lôn, geuyue tamong lôn dalam. Neupiôh teungku, neupiôh, neuduek lé teungku, teungoh lôn ceurita ngon ureuëng nyoe. Sidroe ureuëng tuha dari Peureulak teungku. Ceurita tu, rupanya gobnyan buta awai. Buta. Tapi meunan keuneuk beurangkat u Tanoh Suci teungku, teubleuet deuh geukeumalon keulayi. Satu keajaiban nyang luar biasa. Tahe lôn duek lôn deungoe. Sampai geuceurita gobnyan, na pernah keujadian jameun geupeugah, tapi ka treb that, ka puluhan tahun geupeugah gobnyan. Na ijak dokto sigoe nyang na pernah keujadian, puta na neuboh, itanyong lé ureuëng po bank nyan. Geujaweueb, na awak dokto dari Jakarta ijak uroe jih, isuntik inoe bak brôk mata, tapi ka treb that-that, na meu-20 thon ka kheun. Teuma meunyoe tapeugah reaksi ubat teungku 20 thon baru reaksi, kan hana mungken cit. Tapi boleh jadi karena beliau ingin berangkat ke tanah suci. Malah di Facebook, bak media sosial na ipeuleumah ureuëng buta geudong ikeue Ka'bah, buta deuh geukeumalon geuklik ubé raya teungku. Bersyukur kepada Allah. Boleh jadi Allah melakukan demikian. Dub ureuëng teubleuet bisa geupeubuta lé Allah, apalagi ureuëng buta kan jeuet geupeubleuet lé Allah. Meunyoe meunan nyan hana nyang mustahil bak Allah. Maka ucapkanlah itu, "Marhaban bizikrillah." Lôn ulang sigoe teuk, kadang na ureuëng nyang hana jeuet. "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Nah, nyang peugét neusampôh bak mata, insya Allah. Nyan kalon, itu kelebihan Nabi Muhammad, ternyata namanya pun mulia, le lom. Seumasok kelebihan geutanyoe umat Muhammad meunyoe taceurita. Uang nyan tanyoe mas daerah lôn. Mas Joko, Mas Paijo. Peue mas nyang jeuet meudapakai? Tanyoe Aceh, meuh na di Aceh, gas na di Aceh. Tanyoe na gas alam di Aceh. Ternyata teuta-eu ureuëng Aceh habéh gas. Geujak ngon itangén. Santai geujak. Tatanyong pakon nyan, habéh gas tu. Igom nyan habéh gas, tiga hai plueng nyang ka ambek geujak. Malah hanté tajak uroe seupôt takalon bak pangkalan gas uroe nyoe antri dah. Na nyang ka mugreb inan meusapak ureuëng inong meuduk. Na nyang aneh lôn kalon keujadian. Ureuëng agam geucok gas siga geudong cit lam kawan. Ureuëng inong rak keue, ureuëng inong rak likot keu nyang teungoh-teungoh. Watèe peureulèe lé ureueng inong likot, geutulak lé ureueng inong likot. Neujak ju bang, sab keunan ukeue. Geukheun lé ureueng inong likot, oh likot lam, het lé geuh. Pokok jih nyan maju keunak, mundur keunak. Teuta-eu tabong gas bak jaroe geuh nyan, tapi gas ka ié geuh nyan. Apreh-preh beureutoh gas geuh nyan. Buet tapeubuet. Minyeuk di Aceh. Minyeuk. Tanyoe Aceh Teungku minyeuk tageudam tanoh lam tanoh minyeuk. Ateueh ulèe taramah iteubiet minyeuk. Peue artinya? Boh u taramah iteubiet minyeuk, minyeuk u. Boh sawét i ateueh ulèe tanyoe minyeuk, lam bumoe minyeuk. Aci neujak u Pasi Putéh Peureulak. U ateueh Pasi Putéh lewat Paya Unoe, Seunumbok Barô, lewat nyang keunan daerah Pasi Putéh, nyan minyeuk dum Teungku. Keunan bak isambui uroe nyan nyang tutong ureueng dum. Nyang ka itarek garéh uroe nyan lé bupati han ibi lé, tapi nyang kôb jai ureueng. Sampai malam nyoe neujak mantong ureueng boh minyeuk, ureueng muboh rata hai muboh Teungku. Meusti bak lôn nyang habéh kutoh. Lôn dakwah daerah nyan malam ru jra cru jra cru asai ka jula ka itreun moto. Watèe taeu lam moto mandum jerigen minyeuk. Pakon ipeutreun minyeuk mentah. Nyan dub minyeuk ya Aceh. Uroe nyoe minyeuk nyang paleng rayeuk iteumeung lom, aléh minyeuk léh gas, sang gas pih na, mungken minyeuk pih na. Daerah Kuta Binjai tu. U ateueh Kuta Binjai daerah Alu Imirah keudeh u ateueh, nyan uroe nyoe cukup rayeuk PT Medco. PT Medco Teungku, meunyoe neu-eu malam neujak, ngon Lhokseumawe lagak keunan Teungku. Lampu meuribèe boh lampu. Peungeuh uteuen rimba Allah nyan. Nyan dub penghasilan Aceh. Tapi ternyata Aceh hana minyeuk. Ci neujak bak galon tiep malam antri. Meunyoe daerah Pidie lawét nyoe Teungku. Na peue tapreh ureueng antri. Rab 2 kilo preh minyeuk premium. Hana minyeuk. Ci neuratang galon neutanyong premium payah na. Nyang sering na premium nyang pat Yalu 2. Nyan pih teungoh malam tajak. Siarab beungoh poh 3 malam tapiôh na premium, tapi ban tajak galon ituléh premium bubé raya, ban tajak na bensin bang. Hana. Nyang leupah tacok galon-galon, bum, lam blang tadi. Tanyoe penghasil minyak tapi tidak punya minyak. Kita penghasil gas tapi habis gas. Tanyoe penghasil tambang tapi tanyoe lalée ngon tarek tambang. Beudôh ureueng inong tarek tambang. Nyang tarek tambang nyan pih kon aneuk gadih mai. Teuta-eu badan mai, ubé-bé sound system nyan raya, bulat-bulat. Ureueng agam cok HP, kamera. Rubah lé geurubum, rubah meujungkat aki u langét. Nyang na geusok i luweue legging ka keujeuet. Nyang hana i luweue legging, watée meujungkat aki u langét, kamera 360 ka ateueh gob. Adak meulagak that kamera pih. I kamera nyan teuta-poto manok iték deuh dalam. Memalukan. Maka nyang peugét lagée nyan, nyan kureueng aja. Dosa. Peurumoh geutanyoe meubalek-balek ikeue gob. Kiban cara? Adak meubalek-balek ikeue tanyoe cocok jeulamé taba. Nyoe nyang gura tanyoe ba jeulamé nyang nonton pre gob. Maka mulai malam nyoe, nyoe ukeue program nyoe ubah. Na lom lomba-lomba kureueng.